أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المكذوب عليهم ولا الضالين. آمين. مباد مو برامي دمنا على توسن مالا علامي الدنيا نمي تيلي علامي الكيامة نمي بمبالي تيلي كا الله تعالى تنو ما الله تعالى تننا علامي دافين بتيلي دنيا نمي كنا سرومين وتيلي علالي الكيامة نمي بمباري وتي علالي الكيامة لو مرا مسا أتيلي علالي ile ala ikilimpile mwa batu bekili lenye mwa demeni susu nyine mwa kungula anitanga nyine mwa bekela ile Allahu Ta'ala jati kilinila alayi mo kana siyaka we silami tirini mo ka silale mani ile ala heneni kanne memnu makake jonkuna di wule una di la tela siya nyuma min kwa kile ala tene mastanga kalijine siyata muka wusi ya nyumalima fi bande we siya kote momulu na dina soro na nyake ni yahudi ya uni nazara ule abanu ko dina seneman soro na alafe haki badina barake kuma kaje la fri aka na ukula ban nabi nyuma fama ka nabi nyuma kumakan usanze ka boye ka badi alama ka fadi alama ka dendi alama ka lake sabali ile ala monene mo kuna bo mulumaniwe alay mo tanga mo taka na ka wuta sule mo kana mo dina abo ala na dia nyamga mo kongo amina ku yallon ile adama den jinani monivi ala midan foi ko sofo kanane ala kirim batu ku yallon alali ikuna diala alali ni kanana alali heneni ila ele silamake kama suami de fe yallon kunya balulu kunya banani mini ku kakia silama ya damia kamillon ni mamillon kata siya sayala ete silama bebedule ajuna amindele wele lwanile ilwanike lwani kado ya nyanya ma idina kono fu lwani do nyini kallo sababu la ala yere ko ay lon ay mbatul lon koka nyai mallo ay kete mbatula di ado mindele kotunu iti damasalon awe fa ilwanike wele ku damasalon ekete serika jinya ekete sunduna masamindenye ekete zakatubu masamindenye ekete siana awa fa sian alanye isiande alanye di
fuye ala wolo kuye nyai wo ba fla la kwala kane ekete dia wo madi elema ala lo ku kana jalu nya ke isiando ala nyadi ka jalu nya tuye elema ala lo imatene lo imadiana no ekete siana nyadi mba kuilo ja kuye ala londe kwa junalewa silama kingi na beka ala belo nyanyama kuye ala yonya nyini yadi na te kono jani isa kuye ala lo nyasu bedima inato batula abatu nyama kunima ala lo tinasa abatu ade kuye ebe ba wala ajunalewu kuye a nabi nyumalo ana nabi nyuma mikila elema miya fulenye minge mintu miya mina jile la ala lene ekete ala lona kabe a nabi nyuma wele kete ala funye kasa dama kuye nabi nyuma wolonde oti bute silama ya la bene momo kasa emakila lon ematasi ya lon emasiri nyalon emasundo nyalon ema hiji kenyalon ima kila kumini ima karankallon kafo kila yere tie midele kila ba Muhammadu ni mawolon kubdina tile bude aflana lewe asawana midele kunya banani mini dinalo ni minika wele kui dinalo nde idina islamaya dinamino kui wolon minde fe dinale minde fe to islamaya kui islamaya londe ani adalulu fanane islama ya lo anadalu minde aka iselila minde aka islama ali islama ya koro mindele idalu mindele eske afarani alalila a kokunya banani mini imilonde kida masalo kia nabi nyumalo kia dinalo ana adalulu ko milo ibude kuye milonde nam wobanu ko yido kule silama che silama musu jinani adamade kujuna miye ewe bana kujuna milona mi parti mi ne fo bene loni minga tubulo wollo ni juna wuri to femi de ka wole ibi ala lona i dinal i yakira ba Muhammadu lo i dinalo ani adalulu howe ke parti biri kine silama beka ka silama ya damia joro muluma hule aflana ni ka alalon ka kilalon ka silama ya milon anadalulu ko ibara kala de silama ke ibe alalon ibe kila dino ibi ya dinalon anadalulu ko ibara la de ibara dinamina de ina lo mingawe akada akonda la folima yal ibara kala de asabana kunya banani mini silama mamino ele silama ele mu makafo ne le febene emi ya silama ya madam yaba pasada mi ayoroleni kwa sabana mindele wele ikiri ke kana dinama ete se ka dinamo mine kata isoro makata asisa la kule dinamino ikia alalo ika kilalo ikia dinalo anadalu ele yere barala anyama kule te moki kanama iti dinosoma iti imoni nasama iti yamola sama iti tiriki kanama weka kula dinama dafa kufo ikiri ke kanama kia dema yani musuni yako ikanani ke kana dinamima ya jia dinye bela ku itadina ku silama ya dinamine dinabe sanse ku dinagbe tedia alabru silama ya meko fu dinge ya no kema ifanani wote ngan kilo dinye fam belo ni malamina ku dinatile bu binede akunya biri nani na mi ala bana mo badmawu o dinamine ku isabarama late nyuma mialo ani late juma mialo isabari late juma kani bodi na mi kono de
ibadima utoro kani bodina mino de silama nyode atoro wesila ikabodina mino de kafiri de atoro kasila ikadina mina bia de ewe jila silama adula woka dinamina bia ilibu de ni kato kirila kana dinama niya muodo kinene kuzuya ka wala kakuma juudu fuma ko kanile bo dinamino de i concentre ya dinaka ete chedo ko ima osoro wo kanile diranze kibu ya dinamino de ete musudo ko ima osoro wo kanile diranze ete afek inala dele akudula amabe wo kanile bo ya dinamino de kui sabari dinami kono kuma ifana ke tunye fo amunye kalalika nyuma di muma kunya biri nani mini ni wama dafa silama la ya silama ya dalu tibi bene de edenene kafo kunya mi nani mini kufu yoke dalu mi de mobu ko la moba de mawu dalu mi de mobu kafo kufo i kunya nani mino ala na mi de fola mi de na modula mi fola mi na kitabula bobo aduna mi fola mi kene Abdul Wahab le dalule akola ako ala kumakano ala me asiko tani ala ko bara mi wi damina ala to sen mana ka baraka nyine ala fe ala mi duniya nemeti de ala mi alkiyama nemeti de ako kwala ako akura na kono wal ashir kwale bi kalan abi kalilanzara siri watila innal insana la fi kusir kwa dama dembe la kafunu be kuna filito abe bono bato abe bono nini illa allazina amanu kumul lite bono mino mu'minu na limani yala mafo mu'minu na limani yala wa amilu salihat aka bara nyimake ana limani ya femidema kilade aka limani ya alama kalimani ya kiladema kalimani ya dinamima kabara kala wa amilu salihat afana kabara nyimake o wajia kafwa afwa mingani ya kuibara dinamina iwe alwa na kuibara la ite limani yake fima fuwalo erewe limani ya makuibara kala mi wesho kumanani mi sanfini awesho mino ya kui limani ya nyoti ibonolo ibarake nyote kuibonolo bara nyima kufuyoke alo wajida watawasawu bil haq itunye fo watawasawu bis sabr ay kisara nyona tunyela ay kisara nyona ni sabarila ko wululeto ko mumlu te dunia bono kono kabo mingo ni mumi te mumi ngono ya ni mumi te limania joni ate bara limania kumala bara nyumala ate sara ate tunye fo ate sara nyona tunyela afana te mula sabari ale yere ti sabari afana te mula sabari ni mumi te me kondela ko wulule du matoro male mumu kasa ite me kondela kujana made krrr ala motama mwalo ni na ba alimami badegbe doko ya afoto ma Shafi'i ko ya ala la diamoya ala la henanya ala la diama ala nemama akodi ko halate dan sura kiremima suratul ashirma wo koro tibese katkura na mume be place ta dunia kakabe midema kwala ko bela kafunu dunia kono fembe bono lelo ko mo silete bono lo kwal ala ko kwabi kali a lanzara sedi wati la ko dunia mume be bono ni ana kono fembe kwabe bono bato kwabe fili lelo ko mo lete bono mino mo lete mi jana madinya lo few mafo mu'minu be limaniya la alama kalimaniya kila dema kalimaniya alikiyama loma kalimaniya janama kuni alijine kuma kalimaniya silama yama kabara nyuma ke ala koson kila koson alijine nyine koson janama nyasiya nye koson afana madabara nyuma o made aki sara nyona tunyela
ale yere ka tunye lon ka ba ka sara adbadin la tunye la ka ban ka ay sara nyona sabarila ko wulu lete dunia bona mikono Shafi'i ko we mau kwa late da sura kirimpe ma ko tibe dunia mume wasa limanian de be ko tibe be wasa kwa la be kuma foka kuma talaka fo mot na kuma ka fo ala be sura mi nyono chemeni ta anina ni la jiwolo kumalo ala henenne mola kwali ala tima sura gbe la jimi sura kirin ko kumindi be mo wasa ma kitabu la bobo aba hadisi la bobo aba mito ko Bukari woko de ka bemi kumama ako ala la henala ala dianya ako ko bunda junami islama yamina loni bunda wole junale für sani nakuma ko loni wole bunda junale loni ne ku benye für sani ni makilalo kete abato adi ni ma alalo kete abato adi ni ma jalalo si andanya di ni ma sasu lo si andanya di donc ko loni ne mi ku junale für bene silama ya mi kono ko junami ne wole fuye loni ke für bene na kuloni wokuma wala ko katimi kuma kanye für bene sani na kalima saadata kuloni ya duka kaki hakilila ala kuloni ya leketi la weketi duna kalimata kombe siria te kuma di malo stamaw donc ko silama ya mite setala loni ko ukajila kilaba Muhammadu atima foilo wa jibri na ji minga makuru wolo anane makara na finjuna mi dia kwe karanke kwe lwanike ikra bismi rabbika donc o wajia ko silama susu ewi ba lwanyini ngoma niki ba iti longoma alimisi niki ba ya ikilaba Muhammadu longoma halimisi niki ban idina longoma anadalulu kula se zero libul foitibu etem se mo tene matangala abadan fuyati lo fobine ema mo mino yo sulande ema mo mino yo tene matangadi donc kwate senyala kuma min wani yanoni ko jombe ka kallo ni ke dinamin kono wollo ni junami dele wole ki damasalo wollo ni fiya nami dele ku jombe ka ki i damasalo ki ya chila delon ki dina silama ya mini ka wolon ana dalulu midele la silama ya kelo awa fa jine minde to ala ya a definition fo minde to chila din ya chila din fo ka definition la awa fa minde to silama ya ise kumala silama ya ka ani e dalulu minde ya ka silama ya kela ini dalulu mo sete o mase ko wole mo ka silama musu bebelo wole mo ka silama ke bebelo ni temi konde kono madi musu imadu kanana ni mi temi konde kono badi make ku imadu lo ni nyinina ni wote ya sundoni ya zakatu ya finge ebute kumade elekete abeka kunvinya alo wo kala barati bu ko kawoji amola Bukari ko ala dianya ala nemama ako mi konya bedamia ye abunda junami silama ya mina wele lonile kila na adamia lonile ma ala manyabi nyuma silagi fa la loni ya fina anatomi barakela o kumone alube ka kalonile kugbe ya mia dinami kono hudo dimu yawudi akarana bi ala ni nataba ya kama dimu malfati alomba wulbane université la flamangana alimangana français la anglais la kasolon den fayere ma alfati ya koro junjuna abba ma koro junjuna ademi vana sorani awe wota ka wudi yawudi akarana ka ala kitabu sura kemini sura taninani amma kute wala
kwale do alijina jannatu firdaus quoi et puis ayem makote alijina fambela de fo jannatu firdaus central elena Europe sorandi ina jita anyanga wonya ile nyana kuleta ala alijina jannatu firdaus soro kasoro ele den ko jani yawdiya karana imusu ko jani yawdiya bala ele yere ko jani yawdiya bala italijina nyizi aka idin tasiaka imusu tasiaka e fana talijina susu ko fo firdaus minga kasu ya nyanga ama tunya funyo ya jani masa ya chede ko lwanine bunda junale lwanine ye sayina to kalima sadata la ikide kalima sadata mindelo nyimala lo neta ya bara mitene tinye fion men galinde bara mitene e ka bara sule londe kusho mafulenye bakafo ma bara mitene le na tenele ni ila fadin de bara mitene la kan mo ye fin signe la di e ma fimi sulo ele bisi si lo abiro di la di ka sebe di signe ami e ma sebe mi sulo iti lo kate ki ya signe turubia kate mbako silama ya mi fanane atekela kelma sada titafueta lwani ya doleka dengene ya doleka tila ala kulo tila kulo dinami kulo ekete kalimata la kala woleka ka continue dinala idina be accepter convient kote ko lwani bundala ko katimi kumanye c'est-à-dire ala long tila long dinami long kasudi lo fe bine kanatu kalimata la wole junali ni kawolo ni ya soron parce jibri nani ala kira karana ala lone la fe bene ako ikra ya muhammadu karank ikra bismi rabbika karanki ti tola allazi kalaka iti le na fin bedananga masalima masamina danikela kala kal insani ma lam ya'lam kala kal insan ma lam ya'lam alena adama dana alena adama din dana adama din tima femino aka ikra aya lulu aka wala bla aya lulu juna aka wala bla kira la kuru kono yi kila se wi damia ja kila mana ilomo mate asili asunfo ana karane kafu fo jibri bana karana finila amuka kamulelo nudo mosi ilani kasambi woro ke silama yalo jeneba kunya londe senigita jenju tayya karan londe alfatiya yere yimin vola lo siri yere kono ko yimin vola feta kalama kuma selila janune aluma dina mina kilana ta jurumi janune aluma mina ya ama mo hakisi ha nam ko wole ko junale ku lweni bunda ya koro kumakana nya we kumakana nya ya ani bara sani na bara ina kabo nyosu ndo bate ananya jilale nyo serike bate ina selile karana febine nyo hiji ke bate ina hiji le lona febine umempela kafonu lweni yali ka kana mebenye dalu mi de mola kumalo mo badima kafo lweni bunda wole fembenya fa ala kodi ala masaba kumakana ni masami akse kuatani fa'allam annahu kwa yallon annahu nyaminga la ilaha illallah ko ayallo fo bene kafo batu ke masage tiyi mafo alaki ay wolo ayina to asila de wole koso si te fulenye fuye kalima sada korolo kas kalimata fo bene sunte fulenye fuye kalima sadata zakatu bokote fo kafirinye fuye kalima sadata hiji kote fo kafirinye fuye kalima sada wudu fuya korolo ko ayalon fo kwalalika ayalon mi ko junale alon fo binede edundo dinamine ni dinamite son alafia yamade ni kuyallo batuke masafbe sitiyidia batuke masagbe teye mi tunyele foala kuyallo jubatu janga tale wolo kaira talo de
yalo kaburu bato te ala batole de kokun bato te ala batole de mwibanaya te ala batole de juso te ala batole de salatamu ni fitisewe barami ko ala kote wele de ni kami kalimata ile manga kami yeme fo ilutu de ku ayalo fo bene batu ke masagbe site ye tunye jere yela mo esemin batula fo itono so ala kwa dan ala kinele fen batula mini ala tekine makanga ute juche mesawa jobi woro min batula ko be batara yalele ko kondoronti wuye fen batula jina so bawu ni malaka batu bawu ni ko kunzo bawu ni wokulo batu bawu kwa be batara ya fu ko fen be ala dan fenile a fen wo be fana kaka ana ya batu ke fen a bela ka funu kaka ala kine batu kwa we wolona wastaghfiru li zanbika kwa ye jurumu kafari nyini alala ana mi kujuke alala ala yo ya fauma barawi da minautu loni yake nunko kwa la kirine batu ke masali tunyela sarali welo aliki dunia bedila wolo kaliki ya madila wolo kaburu kono la bedila nyika ala kine batu nyiki sike weleka kwa ye jurumu kafari nyini Allahu ta'ala la ala ya jurumu kafari ay jurumu kafari nyini ay wonyini alala hey ya batu mini tayoro lala komini Allahu ta'ala na adami ala mindema kwa yalo fwe bene ne alale masakirin pele nele kinka akabatu kwa na adami ala kuma welelo ana ufola kan ana wole dia mola ana to mola suna barama ina to mola suna jurumu kafari nyinima batu ile nani waudu silama wa moka ka silama ya nyayo aitu malo mulula naika aje to dunia bro ku kafiri se yani kwa ya kabia uma mino ele banu kwa meme na rezo sukoka ima ya tanta kami karankisi kamino si ene ya demaya wallahi billahi ta'ala ituru banu kwa bialo ni make malaka kilu dala lolo kafo kuye minji we badu kurukoka la Allahu ta'ala la kujana madawi lakini denge yamade nekando Monsi soutien makisi so makisi wurafe ateka foi le passé mona dinada mi ala mo mamino moni alube mo fa woni mo ba mo bena dinada mi ala mi ma fo moye mo wajidi kale mo fe atte min lo dinakolo sila male e wadalila sila ma ya mekono afana basuyeni sila ma ya ka samongono meneka mi fwa anyanani amida mi aya rafa wunya kuma alaka bara wesu kuma kila denka bara wesu mi fanya na nyamengane wallahi billahi ta'ala hey amanya mojere la de ko mi yo nyalema dina tayorole no mo badima dina sibasma mule fani ku yallo ala le henenila ala le nemenima e nyamenga awajibiyani sila ma na musu bela kafununka adin abali ku ne amusu na amusu bejina na musu bali ku be kwa wajibiyani wosila ma na musu bela kafununka ku bela kafunun ku bilibili sawa mi votoni nyima mino dinatibu ku bilibili masala sabale fotoni wo bara bilibili sawa mi fotoni ni adamaden silama susu dina ani adamaden che ani musu ni mamilo ka bara la kulete dinalo dinatibu de e batra yala e silama u compagnale sala liwe ke kalikiyama hali le mani presente wojo na amendel ku fosila malo e fana walo na kuibarala ni kallo ni mabarala kuitati nyenine emai ete sije presente ala alikiyama kaburu kono ete semele ka ujabila ela sa ya ni mamulu lon kabarala
kula saya ko siketala foiti nya fojana manila jabali woko nya biri sawa juna minere mo bademawo yalo anna Allah kalakina kufosila mache na musu be yalo kwalale na modane ku yemilonda yalo kwalale na modana warazakna ku yalo kwalale fana ni mo harjela alili na mo harje be ya duniya du kuro minga mwana tunala kwalale jon harje de silama malamina ekete jubato lalile ni malon kwalani dana kwalalili harjela alili harjela etate mon ve harje kulo kwalale wo harjela etate jina min ve ko wo harje alale be wo majere da ale maje kan harje da kuni mamino itinasa kala batu kaka akenyama ewaye ko jombe ya lofe bene kwalale na moda na jinani adama de ikafefe nya ko sane du wote ko alana bedana ku yalli kono kwalale mo harjela alale bude atayna wali adama de na ala dana me alala lo tarade nyote tuwa umulu adana ya ute kere ka no fede kwa mamilo ku yallo fanani ala mamoda kamo biya te gbanza ka fata dunia mi wadi na aita ka woro ku yani kanini sunyeli ni nyonfale kwa la mamoda wakama ama mo biya te gbanza ka fo kumo sawu bi no kwa mo biya te gbanza de ana moda na kundole la mi kere ni afana na mo biya bara dole la mi sina adama ko mato ana lajiri le kela mo kuno kunde de jikuno kunde mole ko ale ala na bilali kela nabi nyuma wulila ana chila de wula na muma ana chila de wulila na muma nabi nyuma mo wa chemeni mo wa mo aninane wonnani ala le jiya de anula mursalina chide wo mo cheme sawa mo tani saba ko nani nini alulema ko kana ala kitabu kan fo moye ko kana mo biya siaka sia mo ka mo tanga ka bo jana mama mata alijina nyamanga bo wudu nani kumenga maniwe mo dani wele kama ko kana batu duleke wudani kumenda wonna bi ma wonnani midela wonna bi nyuma amini we komba wala utu nabi nyuma wuna nunko mwoma da kwanza nabi nyuma wulela nani mwoma kuni ka nabi nyuma wulu kumakana batu kadiye wulu ma ko sike talo fin kudo de aljine ko sike talo itetu eni kadiye nabi nyuma ta asiyama kumo anajila nyamega emi tabo koma kule denganya kwala bile tanga kabo jana maduma kubeke alijine din kodan che ane musu baliku che na musu faragbe ko talo arabu ko talo farafin ko talo mo kase kabara kila din kumakana kadina mina kila duma kaya siri Kenya asundu nya azaki atubonya asaraka bonya afuru Kenya aku Kenya kawula diri katasi ya sayala kule alijine denele mo ka fefe folema amilo ku yalijina denele wa kuni mo tasiya kana ale ala kila de unda kita buta siya jaka kila de unta batu Kenya wuja kelo musulo jinalo adamadeno sike tala ku ipere malaka ki ni so ka boila de ni malaka ka se ki ni bodu kuru ko kaya ko isala gbe wa fo ajana maduna kaburulo yesu falikiyama wulilon ijana maden tala ma wale wito kati ito di ijana ma ukawo fo jina ani adamaden kene musu benye dinale ne mo badima mine duni mola de komi saya kwa lele buka fani minga akake mwanya na mayala wale koso ala ku kwa moda te gbanza dalu mi de mi kuma ala mo badima ala kodi inna arsalna ilaykum
رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون رسولا فأخذناه أخذا وبيلا. الله تعالى قال إنا أرسلنا إليكم رسولا. ونne tunya jere la ne Allahu Ta'ala jati lena suwazili kila deula kawulu kila ya aluma de shahidan alaikum kawuke siriyali ne ala ni alu adama deune jina wuce ka nabi nyuma wune kila deun ke siriyali ka bo a jere lo ka fo a badenduru we soro muodulu we balo wulu we ke kila dene ne ala na wulu bi ala kata fo anyi akete ne ala bato anyamaga alu muoto ni jina tobe ayitu nabi nyuma amulu ko do kitabo nabi nyuma amulu tamanya wote mbidu jana wone ala na ukera shahidan kake siriyali nene aluje akanafo kone ala na bwala maka adu jana shahidan alaikum kauke siriyali moni aluje mamalaka biade akanafa meleka una batu ka moti saka wonyama moni wute danvengine wa abbe boni adama de wulelo akanata adalusho kuna wokela niwe kama arsalna ila firaun kuma anyana yina nyamiga anai swarmena ya video zuila ne Allah Ta'ala jati na sina Musa kila kata firauna ma nga kirike kata firauna ma rasulan kila sidina nga sina Musa ne akorote Haruna bla badinje Haruna bla kata fo sina Musa nye ngwe bani sranga wolibi walu ka fo ala kide ye ale firauna te alale amadiye de fa aswa firaun o firauna kan sina Musa ke wuya folale ki ba sina Musa kumakano ado wi swaru fa ya dinya tolo ya ado na sina Musa bali mingela ni Haruna bali mingela kwate dinya sina Musa akila la sema abadan na ni Allah Ta'ala na kadi ana na nabi nyuma soso mingela ne dongo godoka na nabi nyuma usoso fa akaznahu akhazan wabila vana kamina minalila minalida fanunde Firauna jia fuku Firauna mamina amina ninede kamina asa yicheme sawa ni kwa masa ya kata ala banke kata amina ya ka doya halibi asu jalan la ni yedinye beya mafela ka bawe Firauna inafangi jema ko ala lide ko masa te masa misanfe isu fuk isu generation mu wa million generation jirika abenya bela isuka bi malo isu jalan ikanijema ko alalila mbijia dinye han laba mo bela isu jalan ateturi mbijia dinye bela kafoko we kenu mina fa jema kwa lalale kwate alabatula kasina Musa soso ani Haruna kwale kenu ne su jalan la nini Firauna su yede am ajaran la ni mone aluya yina aya makala pase nyombe tu kato amamuna kalai alalina wo kela kwate turi kama suemi nefe ana ala kuno fa jema ana nabi ma usosongala ko foka ajia dingela mone aludi ado ye monye yako ni mo menga akila di unsoso kwa bati do janama ko ni mo menga di akila do maka ala bato kwa be woludo alijine bato ile wo mo badimo silama yale ka fani mi nuni alunya na kukuyale ni aflana parce mona ko saba le fola ko foyi denga ya ko saba ma ako flana le fon mota te flana man mo be badunala aflana mi dele juna keni mona o fola se ko foyi alo alana mo alalena mo dana alele mo harjela wa ma mo biya te banzande ana kila de won la dia mo ma ni kana kila de won le ba mo jerelo ka ala kunya dia wula ka wulu kana ala jere ya kunya ala abatu nyala ko ni mo minga kila de wula batu
ebedo alijine ni mo mi ki bawulla ku beta janama ko dalu gbelo tadi mindele anna na sina Musa ni Haruna bilala Firawuna mason afana ka Firawuna mina Firawuna na ba minga kila don kuma lo kwa kawo mina dunia kono ya ka haraki ka baka amakosa kwali sini asu jara monyana tunya le dole monya wala mindo la teke nula nyamo ki bakila don kuma kano mindo la teke nula abeke de beisi wokoka bon aflana dalu flana masala flana mi ka fo ko silama che na musu bia kamino nyi ma kaite silamale kwile adama de jina ani mo bali ku che na musu silama be ku yallo anna allah la yarda an yusrika ma'ahu ahad fi ibadatihi ko yallo ele silama che ani musu dini ne mo ba jina bali ku mu kalifu bela kafon ko idamasami keni alale ate dinye davin sinye kafo yale ni fingbe la de kabatu wala yale to yi ka fingbe batu wala yale ni fendo la a davendo de kabatu kililibrumau abatu nya susu kwate dinye ka fela leka flanga foya abatu lo ni kale ni fefende abatu nya la kwatatu lo woda mi amidele abatu lo kwate dinya femi de lu mafu bene ka fuye wala le ka kabatu la malaku mukarabu ku meleka te batu ibu ko komi jibril le ne lo ne wo batu ko la jibril te alale ku we jibril batu la ma ku wesa ebe jibril la alaka ku ya batu la ku taweti kwale ala te son ka meleka la le ka kabatu wala nabiy mursal ko tila dente la leka kali ni wo batu nyakima kwale te son wa dalilu qawluhu ta'ala ala ko akuma kan senemane ne ala kuma kan senemano o koro mindele akodi dalu ningi afete ta jora jam awe wa ana masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada awe misri miloni ala kama wene ala kintalile misri nyaloni nele ala kama ne tale misiri wule ne na fo ango kila ba Muhammadu misiri mulula ne tale de na kaba fo misiri mako misiri alabu fala tad'u ma allahi ahada musiri ku ya flanga fo ya mwani lulu ta kana fira ko utu finzi to kana fo misiri ko ye fingbe kana kafu alaka ye abidia saraka kafiri saraka bo asutene saraka bo akuma kanju akana fo ala misi kono de ebayi ama foi bo fino yano ko foi to kana fara aleka foi kana fara aleka a misi di kono o wajia abite fimpe la kafo na ifakiri wole te afia nale asaba nado mo badi ma ko silama kebe ka kamino ibatu ka mineka nyote sundi nya siti nya zaki atitemina yahiji temina foi atemina ila fukunya sawa amine e dafai isono abarakibu ifana isabari akuma parce sabari lede asalis asaba na amidele yalo anna man ataa rasulah wa wahada الله لا يجوز له مولة من هادى الله ورسوله ولو كان أقرب قريب على كو أنيا نني ألو قص من سوانا كو أدما دين يالو komomo jina ni kakila den kuma kanta nola kala batu kuma na funye nyamga ika ala kekirine ema flaka fo ala ma abatu fuilo ele muomini we mina wukani we ele jina mina mekani we ele che mi sabatini mingani we ele musumi mikani we
kwate dan eleke weni muso wenye utu absolu abadam kafo yake di kuleti yako tike mole utu eleti terike mole eleta mole mina kibu fawolo ki yako kundi yani yako ti yani o bedi wama mo mengeni ala jule akeni kila jule wejire ka firimingo kwate ala kolo bi ate ala kolo sini kwata feka ala kame bi ata feka kila mangame sini ata feka kura na mangame ata feka silama ya siri ya ye anyala kwadu ndafe aleta ke mogbe kanake woka firimini we ala jule kila jule kwa lu muminu fefe ala batu jombebele a jule we muminu kata o doke ata kuti ile kuima ko be sa elete muminu ne kuma koro mine we an ka firimi so fula wude mino ya de wundi aka frike wumado ka de mso di ka frike ma ko passe tuba bule ko passe wali yakun ko bang mondial directeur alu mi wala en minute a je frusia fragbe ke wuma sebe nyini nado kata nononi ile musula moti le cheita ajiri keneke ya nono kenelo la ilaha illallah muhammadur rasulullah ni ko soboti ile la joromi dia la ninja na makuriata silama dindo imakul samani kafirike na koso jene bakubaliko itama natinye ay silama ya nya ide o wali yabu faragbelu afana weta wole farafina afana le masilama ya le baliwe fari abayeta jita katu chese makoka womi mo wodanga dinsi amabali yemola adde muso nyakisa ni wi wolo na silama to doni Europe we na tu de ka frido ni katale abba adu non village la abba ube farfari tawko Asia mamba mo waye Senegal la Guinée Mali mo waye jorosiama ni tu che kwani kababa gbelo wallahi kamo che wa fani bia usilama ule wede aimu ha mafede kwati da inye hali na kata ke ibadi masulun beta masuliye mo be dande kwati da inye ele ni ala juni kila ju kafiri bete me kwandelo kafiri doye ama kote silama ula a kote se silama uma a toros te se silama uma wulu kote ya kwa kafiri kalu gberen fefe ya luinya na kwata fe ko silama ya barbar dinalele ko silama ya li mufa dinalele ko afeta fe kamusu uye hijabula tafe kasilama ya kumai wo kafiri suule ko ya non kafiri be kote ya ama wala mokum wa dalilu qawluhu ta'ala masabbakum makana misaniani akodi alako la tajidu qauman muhammadu te soro ni ke moni viulo jina wulo chela mo dafanu musula mo dafanu ajina woni adamadin yuminuna billahi kafo kwale mu'mini we alama adengene ni alama ni alikiyan wa bil yawmil akhir kwa dengene ni alama dengene ni alikiyama loma ko mu'mini le yuwaduna man hada Allah wa rasulahu ko mola mowe wo mu'mini tiwe we ta ala juni kila ju ke atterile ko itina wayina ni donga waye mu'mini te walau kanu aba'ahu kumamadu wo mu'minu che hali na bakati lo ala juya ni kila juya la kwa babakon walau kana aba'ahu halakata ka fale kwa fale na kela ala jule kake kila jule kufako we danye au abuna'ahu hali wakata ka asron dine kwa be asron din haramu au ikiwanahu hal akata ke abadi masurumbe tabadi makono bulo kintine na ni woko ni kibilo asilama ya jula ala ju chila ju muminu ju
ko mumini chete si wo miala kaka badini abadan kwa ba ko au asirata wala ike a family mu dole a deme ya dole minken mi wi lo kafiri ya du lo ka ala ku maye ka kon ko mumini chete si a family mu miala kaka a family abadan ulaika kumulu niwe kataba fi qulubihi al-iman momi be sa ki ikwasantere miketira gbe ya su ka dina sabatini zumine ka ala ju kere ka kila ju kere ko le ko asebe ni wule juso kuno limani ya yere dafanuna wa yadahu bi ruh minhu noro ko ken wule kono ala we wulu kana wulu mu kana no be mumini wule mumini akuka kilo jade mumini manga kaka mo su be dile idia dina mo su ka boy le be ko idia ye beto tere lang non man je suis musulman tere lang ou ya fola isebeti dinama isebetama wa yudkiluhu kunne Allah ta'ala bina wulu la don alijine kono jannatin tajri min tahtiha al-anharu wuslama normal masubul mbalado alijine kono loma alijine mine enya ji kabia susu a wobe ko ye buila alijine misanga so bonji kono khalidina fiha atte bolade atuto alijine kono le abadan kuden anisodiani radiyallahu anhu a diɲɛ kɛnɛ a ma jan alijinɛ o kɔnɔ ye waradu ale diɲɛ ni alijinɛ kɔnɔ don ma a diɲɛ ni nɛmɛ o ma ala yɛrɛ fana diɲɛ ni a ma ye a diɲɛ ma bɛ kɔdan ulaika o mɔmilu ni bɛ hezibullah ala niba sɔrɔ la wule we kulule na ni sɔrɔ na ala fɛ wule gaye ni ala fɛ examen le ni mɔ ni alu bɛɛ mini lɔ ya ala ina hiziballah ko ala niba sɔrɔ laamilu doni humul muflihun ala munyi maamilu ni humul muflihun ko milu le buye niba sɔrɔ na ala milu le ganye ni di la tolo nene alu yeme mo bade ma mo be na wo blai ko nyaaka keslama bebe wo mo we ko maamilu kane amila tala abadi mawuti ayala kunna ko maamilu ka fani mana kande ani kuyana ayale ani ala kumakane ka fo ka dalu fo kalaka e kadiya maw ni malaka ki ni te mi connexion ma da faila seketala e bonanine e joti ya sayala e madiya maw e kakale ka afili kumasi law e kakale ka afili la bateau law abi bade no awi fade no awi fulmuso law awi de no awi kabla law muminu su we foya ni ka bo mi ko kunyamul fani ni ku yalwa ni ki ba mulu langoma ku la Allahu ta'ala la ikasade e buki ya boki juru la kosobe nyawote ku e joti ya sayalo e jotalo Allahumma ya mukallibal qulub thabbit qulubana ala dinika Allahumma ya mukallibal qulub thabbit qulubana ala dinika اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الحي القيوم الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار الودود الوهاب الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك يا رب العلا رب العرش العظيم
اللهم ربنا اغفر لنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحياه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تدلنا بعده برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.